Udah copot itu.
Baik. Ada barang lagi nanti? Nggak ada barang lagi? Nanti itu kan dibilang ada komplain. Gue yang pernah. Jadi dipakai ya dulu.
Des, tutupnya suruh bawa aja. Tutupnya suruh bawa aja. Gak bisa dipasang juga, ini kembung banget. Pegang aja. dulu lah daripada bongkar gak ada CD-nya cenduru ya. Mbak.
Ini tag lo, ini CD, ini frame, ini ada celah. Berarti udah gantian. Wajah ketusukannya kelihatan tuh, seru juga. Ya kan? Iya, emang Nah, ini sudah tag gantian. ini CD. Nah, berarti HP lu itu kalau kena air masuk. Tiba lem. Jangan dibayar. ITG-nya nggak full juga ya? Ya emang nggak full. Kelihatannya kayak full gini ya? Tunggu lagi mas, apa mas lagi mas? Tapi nggak kelihatan baru ya. Jangan mau. Itu udah gantian mas? Ya nggak tahu. Jawab ya. Walau-walau. Kalau nggak sih nggak ada. Nih? Dia? Nggak apa-apa, HP lu dulu coba lihat sih. Apa? Itu doang. Dua kali. Iya. Iya, pegang headset paling. Devita ada orangnya nggak? Baru masuk. Masih berapa deh? Masih berapa? Apanya? Ada boleh. 7,5 lah. 7,5 saya 11,5 hampir kemarin. Nggak apa-apa. Kemana? Kemana namanya? Zonanya skala kan. Iya. Ya nggak jelek ya. Dibongkar cuma ngecek kali sih.
udah keluar lagi ya? Jangan dong. Ya. Hebat saya. Iya. Santai aja. Bikin berapa emang? Bikin berapa sekarang masalahnya? Sekarang masanya paling ke umur mas. Ois. Emang Kategori umur 40 ke apa tuh? 40 ya. 40 kali. Pernah lo? Pernah lo? Awas. Pikir. Kalau kayak gitu ya. Iya, bacot harus memang. Habis. Baterai ada nggak? Yang 9 ada. Baterai ada. Ambil baterai. Udah panas gini ya. Mas Sulaiman gimana Mas Sulaiman? Kayak tahu kalau kayak gini gitu. Pas dia pergi itu apa? Pergi apa? Terus pulang. Sekarang aja loh. Tanggal berapa sih? Tanggal 16 ya? 16 ya? Bentar, aku lagi masuk data loh. Itu apa? Monitornya terus. Udah pecah, mana? Ini di bekas ke podcastnya. Enggak sih. Enggak. Ringnya apa udah itu? Mobil baru. Yang pasti lebih murah dengan harga. Pasti lebih mahal dengan hargamu. Jawab berapa? Anak-anak Korda. Gua bilang sih mas, rumahnya aku kok bayar 2 juta. Guys, ngapain lu juga? Dapat iPhone 14. Semua beli. Dapat berapa? 7 juta per 14 lah. Baru lagi. Aku beli apa? 18 Pro Max. Belum keluar lah, Bi. Bentar lagi lah, Bang. 18 kali pening. Bener ya Mas ya? Ini pergi kita beli ya? Ini udah ada wacana belum? Dari dulu wacana.
kita beli tersinggung nanti ya. Soalnya kan dia pesen sama biasa dia beli itu. Bye. Ini bukan dah. Lightning ke lightning. Punya lu kan lightning bukan type C. Sasaran lu kan masih lightning. Gak bisa dong kalau ada. Tombol apa duluan? Nanti bibir tulang pagi bibir orangnya ada nggak? Pak ini HP-nya nah ya. Coba fleksibel tapi nggak tangan data ya. Tandanya itu datanya bisa aja udah bisa. Aja. Kalau dia mau butuh dulu nggak apa-apa. Bawa aja.